Tervist, head vaatajad! Algab järjekorras juba kuues meediakriitika saade. Eetris nagu ikka, saatejuhid, mina, Jaanus Vogelberg ja minuga koos Andri Kiige. Tervist! Tervist! Nõndaks siis. Edetabel on vaatajad ees. Seekord oli jälle selline nädal, kus kõik lood kajuks ära ei mahtunud edetabeli peale. Ja nagu ikka on meil üks lugu, mis on võtnud koore. Me siin omavahel tegime veel väikse kihlveo, et kas nüüd minu lugu või sinu lugu, nii-öelda minu poolt pandud või sinu poolt pandud lugu, aga sa võitsid mind. Et, siin ees jah troonib siis Krister Paris, seekord vana hea vanameister nii-öelda. Ja isegi noormeister, kes jätab oma varju otseses mõttes ka legendid tegelikult, et järjest enam hakkab tunduma niimoodi, et Krister Paris troonib võib-olla Eesti propagandameistrite sellises mitteametlikus pingerivis ja mitte keegi ei saa talle vastu, sellepärast, et kui ta ikkagi asja tõsiselt võtab, siis tavaliselt saavutab ta selliseid kõrgusi, mille peale lihtsalt ei tule. No jah, seekord ta kirjutas väga provokatiivse loo ja siis ta oli ilmselgelt oligi mõeldud klikkide saamiseks ja seega väga hästi õnnestus. Aga hakkame pihta siis tagantpoolt, nagu ikka. Millega on tegu? Doktor Simeonsi dieet on siis üks selline dieet, mis lubab inimestel, ja ma ütlen enne, kui ma lähen selle juurde ära, ütlen ära ka pealkirja. Simeonsi dieedist kirjutas meil, õigemini mitte ei kirjutanud, aga Katrin Lust, siis Katrin Lusti saade seda käsitles, tegu oli kuu uurijaga ja kritiseeris seda siis meie hea Tiina Aro. Ja Simeonsi dieet on selline dieet, mis lubab inimestele, et umbes 40 päevaga võtad sa garanteeritud alla 8-15 kilogrammi ja tervisele mitte ühtegi riski endast ei kujuta, pidavad lausa tervislik olema ja kokkuvõttes võib selle etteruutavalt kahega öelda, et tegu on täieliku jamaga. No, nagu sa mulle seda asja kirjeldasid, see tõepoolest tundub täieliku jamana. Et ma saan aru, et selle asja mõte on selles, et sa ei söö lihtsalt mitte midagi. Täpselt. Et noh, 500 kilokalorit päevas näeb, et Simeonsi dieet ja natukene näpuotsaga ksülitoli, mis peaks vist mingi, see on täpselt natukene keerulisem mudel ksülitoli nimel, mis sinna sisse läheb, aga eesmärgiks on siis ergutada seal mingite hormoonide tootmist ja tõenäoliselt selle efekt on marginaalne või siis placebo ja kokkuvõttes tegelik sisu on sama, mis kahjuks oli Buchenwaldi või Auschwitzi, ütleme siis menüüdel, kus 500 kilokalorit nii-öelda iga inimene, kes võib 500 kilokalorit päevas, tõepoolest võib võtta, kui ta suudab ennast näljutada 40 päeva, võib võtta kuni 15 kilo alla, aga seal ei ole vähimatki kahtlust, et see on sisaldab arvestatavaid terviseriske ja see ei ole lühike periood, see on küllaltki pikk periood ja see on väga-väga radikaalne. Mm-hmm. No see on põhimõtteliselt nagu väga pikk näljastreik või mingisugune pikendatud paast. No võib ka nii öelda, et Navalnõi oli hiljuti Simeonsi dieedi peal, ainult ilmaks ülitulit. Ja seda talle vist ei pakutud, jah. No see tegi seal ka neid lõuatõmbeid väidetavalt, et on tullu midagi. Aga meil on ka järgmine slaid, kus ongi näha siis, et mis siis on. Magusaina. Põhimõtteliselt. See on magusainet ja jood vett, ma saan aru, et see on ka see point. Jämedas joones nii ja maksad ka raha, mis ka kindlasti, nii-öelda, raha tuleb kõvasti välja kaevata ja seegi sisaldab arvestatavalt energiakulu, nii et tõenäoliselt tuleb sul raha välja käia selle imekalli ksülitoli eest või ksülitolil põhineva laua magusaine biolit eest, samamoodi dieet ise maksab ja jämedas joones tegu tegelikult on, noh, öeldakse ka seda, et teadusliku alust nii-öelda sellel mingit ei ole, vähemalt ei ole tõestatud, et tal mingisugune teaduslik alus oleks ja see härrasmees, kes seda kunagi vist aastakümneid eest hakkas turustama, see nii-öelda see retsept põhines tema kogemusel, väidetaval kogemusel teiste teatud tüüpi haigete ravimisel, mis oli ilmselt ka eksperimentaalne, nii et kokkuvõttes on tegemist väga-väga küsitava asjaga ja dieetide maailm üleüldse on selles mõttes väga-väga keeruline, et inimesed otsivad seal lihtsaid vastuseid tihti lugu, on valmis natukene võib-olla radikaalsemalt koormama organismi ja tahavad uskuda, eriti kui nad on selle nälgimisega edu saavutanud ja sellega võimalik edu saavutada, kui sul on kõva enesedissipliin, siis ei ole vaja lihtsalt maksta väga palju raha ja süüaks ülitoli. Piisab sellest, kui sa tõepoolest suudad oma sellise keskmise kalori tarbimise viia alla sinna kuhugi isegi 1100-1200, mitte et ma ei soovita seda, aga see on võimalik ja ka sellisel dieedil on tulemus ja selleks ei ole vaja lihtsalt maksta mingile ettevõttele raha. Mm-hmm. No mina omalt poolt soovitan kõigile läbi proovitud asja, et lihtsalt vähem süüsivesikuid süüa.
et süüa normaalselt liha ja süüa vähem süsivesikut ja tulevad suurepärased kaalulangemised, mitte nii kiired, eks ju, aga sellega ei kaasa mingisuguseid muid komplikatsioone, eks. Jah, et ma ka siin koha kasutan seda võimalust ja ehkki tegelikult me ei ole üldse tervise eksperdid ja toitumise eksperdid, siis ma pigem pakun sellise viisi, mis on palju turvalisem ja mis palju kindlamini töötab, kui sime on see dieet, vähendada natukene oma kaloreid, hakata neid jälgima, süüa regulaarsetel kellaaegadel, süüa väiksemaid koguseid 2,5-3 tunniste vahedega ja liikuda senisest 3 korda rohkem, püüda päevas kas 1/2 tundi vähemalt kõndida, üle 2 päeva võib-olla umbes teha väikene jooksuring, kui tervis kannatab või sõita rattaga aeroobset treeningut 45 minutit ja väga tõenäoliselt, 80% tõenäoliselt kaal hakkab stabiilselt ja mõõdukas tempos langema. 3 kilo kuus on umbes selline, mis on arstide ja erinevate tervisekaitsjate hinnangul arvest, korralik ja selline paras jagu. No just, paastud võib ka, mis olen paastunud kunagi 72 tundi, näiteks oli väga huvitav kogemus, aga 72 tundi oli läbi, siis ma olin juba üsna nõrk ja tahtsin juba süüa, eks? Et kui seda nüüd teha on 30 päeva, siis ei lähe väga hästi. No juhtub nii, nagu juhtus Katrin Lusti saates, inimesel tekisid tervise häired, nii et selles mõttes kõik on nagu ootus parane. Tundus, et Iina Aro natukene kaitses võib-olla seda dieeti, sellisel juhul temaga nõustuda ei saa. Eraldi teema on nüüd jällegi, et milline oli siis Lusti käsitlus sellest asjast ja saadet vaadanuna, jämedas joones tuleks selleks siis analüüsida üleüldse Katrin Lusti fenomeni, mis Eestis on unikaalne loomulikult saatejuhina. Katrin Lust on nähtus ja küsimus on siis, kas Katrin Lust on nii-öelda, kas see, mida ta teeb, on tõsine uurivajakirjandus või on tegemist meelelahutusformaadiga. Ja vastavalt sellele tuleb siis temasse ka suhtuda, et siin võib minu isiklik arvamus muidugi on, et tegu on sellise rahvast väga hästi kõnetava meelelahutusajakirjanikuga, kes ikkagi müüb draamat ja võib-olla seebi ooperit natukene. Ja kes on hetkel ka kohtus seoses siis vähe teise kaasusega Iira Isand. Ja miks mõttes sarnane kaasus, et ka seal võib-olla natukene julgelt mindub mütsiga lööma? No täpselt, et sellega tab ette vaatlik olla. Aga liigume edasi. Et meil on siin jälle sükkene natukene kollane teema, et selle loo fenomen on väga lihtne osutades, et aga mis on see pealkiri meie suurepärastele kuulajatele? Ja pealkiri siis, meil ei ole nime sellel autoril, loo pealkiri, mis Postimehes Elu 24 täpsemalt ilmus. Ettevõtja Priit Piilmani abikaasa Eve andis suhtedraama kohta esimese kommentaari. Ja et vägagi sisukas pealkiri, et tekitab kohe huvi, et mis ta siis ütles, eks ja avades selle loo saab siis inimene teada, et mitte midagi ei öelnud, et see oli kommentaari kogu sisu. Ja ütles, et ei kommenteeri. Mm-hmm. Ehk siis tegelikult siin muidugi on tegemist korraliku demagoogia ja väga madala kultuuriga pealkirjaga. Ja see on, siin ei ole midagi öelda, et see on labane ja Elu 24 loomulikult nime juurde ei pane, et inimene on lihtsalt, inimesel on häbi, et ta töötab Elu 24 ja teeb niiksid asju, et võibolla inimene näiteks õppinud ajakirjandust paar aastat, et saad mingisuguse kraadi kätte, eks ja nüüd oled sa siis langenud sellel tasemel, et sa teed sellist asja, et alati võimalik muidugi töökohta vahetada, et ei pea töötama selleks. Postimees spordis oli kunagi selline ajakirjanik nagu Risto Mehine mees, keda ükski ajakirjanik või nii-öelda toimetse ajakirjanik oma silmaga polnud näinud ja tegemist oligi tegelikult siis väljamõeldud karakteriga, kelle nimi kirjutati alla siis, kui lugu oli selline, et sinna oma nime alla ei söandatud panna. Ja siin on nüüd selline case, kus isegi ütleme, see on piltlikult, et see ongi see Risto Mehise lugu, aga nähtavasti ka Risto Mehisel endal oli häbi, et oma fiktiivne nimi siia alla kirjutada, seetõttu see lugu on ilma nimeta. Jaa, et see on ülimalt halb ajakirjanduslik praktika üldse, et on mingi lugu, kus ei ole nime juures, et ma mäletan, et mulle küll omal ajal igal pool väljanates, nagu kui ma olin jätnud kuskile panemate nime juurde, et siis kohe öeldi, et kuule, mis toimub, et pane juurde. Aga mingites nii-öelda alamportaalides on see nüüd kaks tüüritud praktika. Muuses ka Postimehe välistoimetus teeb seda pidevalt. Et kui on mingi selline tõlke lugu jälle kuskilt vasakpoolsest Guardianist või kuskilt, et on lihtsalt nii-öelda Postimees maailman autor, et see ei lähe nagu mitte tegelikult. Ja see on madal ajakirjanduskultuur ja ma panekski siia selle sildi peale selle teema lõpetuseks, et madal ajakirjanduskultuur. Täiesti nõus. Aga liigume edasi. Nüüd on, mul on vaja natuke selgitada seda asja. Ma ütlen ära ka kiiresti pealkirja ja Postimehes ilmunud tekst siis Karjakülas nakatus koronaga 22 topelt vaktsineeritud hooldatavat. Ja kriitik autor siis oli Jaanus Vogelberg ja sattus seal kohe ka täiesti printsipiaalsesse diskussiooni Varro Vooglaiuga, kes sel korral oli eri meelt, nii et ole hea ja ütle, mida sulle nende kaitseks öelda.
Jaa, et selle looga on lugu niimoodi, et kui sa seda pealkirja nüüd vaatad, et absoluutselt faktiliselt korrektne pealkiri. Tõepoolest nakatuski 22 topelt vaktsineeritud hooldatavad, kes olid siis seal hooldekodus. Aga probleem on selles, et mina vaatan asja sellisest rakursist, et kui tavaline meedia lugeja näeb seda pealkirja, et kuidas ta seda tõlgendab, kuidas ta interpreteerib. Ma pean sinna panema juurde mingi konteksti. Ja see kontekst minu jaoks oleks see, et ohoo, tuleb välja, et vaktsineerimine ei töötagi. Et inimesed saanud kaks doosi vaktsiini ja tulemus mitte midagi ikka nakatuvad, eks ju. Ja miks meid häirib on see, et kuigi see on faktiliselt tõsi, siis selles pealkirjas paljud inimesed ei loe pealkirjast kaugemale. Ja see ei too välja seda huvitavat konteksti, mis seisneb selles, et jah, inimesed nakatusid, aga nad nakatusid ülikergelt. Ja sellest jõuab tegelikult laiema punktini, kus tuleks tegelikult süüdistada riiki ja tervisametit. Et nimelt inimestele ei selgitada lahti, mis on nagu vaktsineerimise olemus. Et vaktsineerimine teatud juhtudel tõepoolest hoiab ära igasuguse nakatumise. Aga väga paljudel juhtudel toimub lihtsalt see, et inimese kehas satub see haigustekitaja, aga ta, kuna keha on juba selleks valmis, siis ta kiirelt elimineerib selle haigustekitaja. Ja põhimõtteliselt nagu näide on see, et ütleme, kui inimene, kes on jõutõstja, läheb võtab kätte 20 kilose kangi, siis tal ei tekita see mitte mingisuguseid probleeme. Et põhimõtteliselt ta tõstab endiselt raskust, aga ta ei, praktiselt ei tunnegi seda. Ja täpselt selline analoogia oleks mul selle asja kohta tuua. Ja siin oli ka see, et väga vanad inimesed, väga hapras seisundis inimesed nakatusid, aga seal mõnedel oli kerge palavik, võib-olla osad polnud üldse sümptomeid. Ja juhul, kui seal ei toimuks seda massilist testimist, siis ma olen täiesti kindel, et mitte kellelgi poleks, poleks seda kahtlust tekkinudki, et kellelgi on see nii-öelda nakatumine. Ehk siis, mida ma tahaks öelda, siis nii-öelda riigile ja tervisametile on see, et rääkige asjadest ausalt. Öelgegi, et vaktsineerimine ei tähenda seda, et viirus su kehasse sisse ei lähe ja natuke aega seal midagi ei tee. Ja tähendab seda, et see ei sattu haiglasse ja see ei ole tõsiselt haige. Ja Terviseamet, ma nägin, seal oli ka kommenteerinud, Delfi tegi nii-öelda jätkuloo sellele. Ja siis Terviseamet räägib seal niimoodi sirge näoga, et me oleme alati rääkinud, et asjad on nii. Ei ole rääkinud alati niimoodi. Kogu aeg räägiti, et vaktsineerimine hoiab ära nakatumise. Ja siis mingit tuli see jutt, et ei, et tegelikult ta hoiab ära ainult haiglasse sattumise. No aga inimestele ei tohi anda nagu segaseid signaale selliste asjade kohta. Ja antud juhul ongi see, et Krister Kivi on teinud täiesti korrektse pealkirja. Ma isegi pean tunnistama, et ma ei oleks pidanud selle Krister Kivi nagu ründama, vaid poleks pidanud ründama riiki. aga mis see tulemus on see, et kui inimesel on, ütleme, skeptiline eelhoiak, ta näeb seda pealkirja, see on selge, mina ei vaktsineeri. Ja minu mõelest see ei ole nagu õige ja see oligi minu nii-öelda siis selle pika jutu sisu, et riik on siin tegelikult see, kes peab garanteerima, et oleks selged sõnumid. Võtni. Mina kipun siin natukene, jään sinuga selles mõttes seda raskusastme poolest eri meelt või selle rõhuasetuse poolest eri meelt, et minu mõelest siin võibolla Krister Kivi tegi isegi õiget tööd, et ta Krister siin osutab tegelikult sellele, et see nii on, et vaktsineerimine ei säästa sind haigestumisest, tõsi, ta hoiab ära keerulised haigusjuhtumid ja organism on hästi valmis, mis tõttu haigus kulgeb kas väga kergelt või sa ei pruugigi seda sisuliselt asümptomaatiliselt, aga sellele tähelepanu juhtimine minu meelest on põhjendatud ja just selle samal põhjusel, mis sa välja tõid, riigikommunikatsioon on olnud tegelikult selline, et on üritatud teha seda vaktsiini iga hinna eest inimestele söödavaks, aga selle raames natukene on kaldutud propagandistlikule rajale, on püütud näidata igal juhul seda vaktsiini nii ohutu, nii efektiivse, nii võimeka nagu vähegi võimalik ja tulemuseks tegelikult on ikkagi olnud, ütleme nii, et osaliselt propaganda. Me teame ka seda, et riik on püüdnud näiteks maha vaikida mingis mõttes selliseid võimalike tervise järelmeid, mis on näiteks see AstraZeneca, eks trombi oht, mille koha pealt ka anti segasid signaale ja mille eesmärk jämedas joones oli lihtsalt see teema ära tappa, et midagi sellist ei ole ja läks aega, kuni tunnistati, et tõepoolest see on nii, aga võt sellises ja sellises mahus, nii et see kriitika riigiinstitutsioonide suunas tundub siin kohane, aga mulle tundub, et Krister Kivi tegelikult on keskendunud õigele asjale. Ei, ma võtan selle kriitika täiesti omaks ja olen seda täiesti nõus, et nii ongi. Et ma esialgu olin natuke emotsionaalne, ma nende teemade puhul lähen emotsionaalseks natukene ja siis ma oleks pidanud tegelikult seda kuidagi formuleerima natuke paremini. Et võtame ühise vastutuse, et ka meie eksime natuke. Absoluutselt muidugi eksime, mina eksin pidevalt iga päev. Aga sellega me oleme ka ammendanud oma esimese blokki ja liigume edasi. Nii. Ja nüüd teises blokkis esimene lugu. Tallinna kinnisvaraturu viimane tango ja seda siis
kritiseeris üks meie autoreid, Kaido Kallikorm, kes on selline asjalik ärasmees, IT-eksperdiga on tegemist töötanud palju aastaid ka välismaal, nõustanud erinevate riikide, minu mõelest isegi valitsusasutusi ja üleüldse selline terane ja väga tugevalt argumenteeriv ärasmees, temalt on üks kriitika täna veel ja minu mõelest mõlemad on äla peab pihta, ütleme ette ära. Aga antud siis tekst kritiseerib meil kinnisvara turgus, on siis Vahur Kooritsa kirjutis ja Koorits siis vaatleb kinnisvaraturul toimuvat ja jõuab järeldusele, et tõenäoliselt meid puumees ei oota, kuid lahendus nii öelda sellele eesseisvale demograafilisele augule, mis peaks meil ära hoidma puumi, kuid mis tekitab sõltumatu probleemi, lahendus sellele võiks siis olla või peaks olema, saab olla ainult üks. Tuua sisse muidugi suurepäraseid migrante. Täpselt nii, astrofüüsikud ja insenere, arste ja nii edasi. Kellest üks iluti siis Lasnamäel vist oli Postimehes uudis paar päeva tagasi. Just üks astrofüüsik oli siin nii-öelda mitte just päris põlismaalastega, aga oli siis võib-olla natukene kauem Eestis elanud kaaskodakondsetega hädas ja sai seal hea keretäie peksa, sellepärast, et käitus astrofüüsikale mitte kohasel moel. No, kui ma väga valesti mäletan, siis üks astrofüüsik pani ka ma naise põlema seal kuskil Lasnamäel valasta mingi bensiini üle ja tegi sellised asja. Nii oli. Et väga head astrofüüsikud on meil. Aga noh, minu kommentaar oleks, ma natuke siis võib-olla võtaks laiema fookuse ja ütleks, et see on tüüpiline näide sellest, kuidas konstrueeritakse kinnisvaraturu trende, noh, mis on alati väga niisugused kaheldavad, noh, et kui keegi alati räägib, et kinnisvaraturg nüüd buumib, ma ei tea, aasta pärast või ta ei buumi aasta pärast, et tegelikult seda süsteemi ma olen aastaid kirjutanud kinnisvaraturust, noh, nii ja naa, ja seda ei ole võimalik ette ennustada, see on täiesti prognoosimatu süsteem, kompleks süsteem. Ja siis on eriti hea on see, et sa võtad mingisuguse sellise suvalise ennustuse. Ma ei kunagi taha öelda prognoos, sest prognoos kõlab hästi. Ennustus on see, et siis loed teie lehtude pealt. Ja siis selle baasid sa teed veel mingisuguse järjekordse hüppe, kus sa järeldad, et oot, meil on vaja siin võtta need inimesi hoopis juurde. Et näiteks hea näide on see, et kui meil oli koronakriis, siis rääkisid kõik eksperdid sellest, et nüüd hakkavad kinnisvara hinnad Tallinnas metsikult langema. Et see on täiesti selge, et nüüd on nõudus väheneb ja niimoodi. Mida me näeme praegu? Me näeme täpselt vastupidist fenomeni. Hinnad vohavad. Et ühesõnaga kinnisvaraturg ei ole asi, mida oleks üldse võimalik mõistlikul mõttekul moel ette ennustada. Ja võt, kui selle pealt hakata tegema veel ka järgemat hüpet, et juba mingit enam vähem poliitilisi niisugused programme esitama, et me peame tooma neid migrante siia sissena. Ei pea tooma. Ja eriti me ei pea mingisugust, ma ei tea, kinnisvaraturgu kuidagi reguleerima või üleval hoidma sellega, et tooma migrante peale. Noh, see on naeruväärne. Kui inimestel ei tulevikus kohalikel inimestel ei ole soovi osta enam neid maju ja siis hinnad lihtsalt langevad ja see ongi normaalne kapitalism, siin ei ole mitte mingit probleemi. No ilmselgelt, et kui ka tulevad meile astrofüüsikud, siis astrofüüsika ja üldse sellised ekspertalad ei too nii palju raha sisse, et nendel astrofüüsikutel ostujõudu nii palju ei ole, et nad saaksid sinna osalada aktiivselt ja elavdada meie kinnisvara turgu, et selle suunaline liiklus ei tule meile mitte Araabia riikidest kusagilt kaugelt või Afrikast, vaid tuleb ikkagi teistest riikidest, et see juba isenesest sisaldab sellist loogilist konstruktsiooni, et see nii-öelda tsükkel, mille järel nende ostujõud võiks jõuda sinna, et nad hakkavad meie kinnisvara buumi nii-öelda õhutama tulevast loodetavat võib-olla või siis seda sektorit, see on kümnete ja kümnete ja kümnete aastate kaugusel. No mida nad võivad teha on see, et nad tulevad siia neile raha, et osta endale korterit, siis hakatakse ehitama neid sotside lemmikuid, neid üürimaju, riiklik üürimaju. Et me teame välismalt hästi, mis asi on projects, inglismaal või need Taani getod, eks ju. Et põhimõtteliselt oleks samasugune fenomen. Et ei ole vaja mitte midagi siia juurde tuua, et ei ole vaja nõudlust kunstlikult tõsta ja kus juures jällegi see nõudlus ei ole nõudlus, sest need inimestel ei ole maksejõuet, maksevõimeteks. Täpselt. Aga jah, mina ei oska siin rohkem midagi öelda. Ja seda Irest McCase tahad sa öelda, et siin on see sisuline probleem on peamine. Tõsi, siin Koorits loos on ka selline väiksem probleem. See on siis see müügivõtte, mida Koorits kasutab ja väga pealkiri lendab muidugi. Viimane tango väga kõlav. Seal oli veel hullem pealkiri alguses. Ma isegi ei mäleta, milline see oli, aga see oli kõvasti hullem. See on veel pehme variant. Et see on selline kergelt hirme või sellised emotsioone õhutav. Tegelikult mitte midagi sellist ei ole. Tegemist on absoluutselt 100%-lise konstruktsiooniga, millel mingisugust tõsiselt võetavad alust ei ole. Ja see pealkiri lihtsalt on pandud selleks, et tähelepanu tekitada tavaline clickbait ja kokkuvõttes jällegi siis selline spekulatiivne arutlus, kus tuuakse sisse oma isiklikud ideoloogilised sümpaatiad ja seda võib
võib-olla siis lugeda võib-olla selliseks, ma isegi ei tea milleks, et ta ongi mingi mõttekäik, millel on väga vähe alust ja lisaks on sellele pandud siis selline pealkiri, mis oleks võinud panemata jääda. No väga õige oleks spekulatiivne clickbait. No, see on... Spekulatiivne clickbait sobib. Võtab asja kokku. Aga liigume edasi. Nüüd on meil siin jällegi näide sellest, kuidas on halb pealkiri, aga enne oli veel hullem, eks? Jah, et selle loo pealkiri siis Riho Terras karjus lennujaama töötajate peale, kaasreisijad olid häiritud ja autoriks vana hea Herman Kelomees ja Grete Palgi, täpselt milline tööjaotus ei tea ja mis oli algne pealkiri? Räuskas. Räuskas, et natukene muudeti pehmemaks ja nüüd on jäänud karjus. Ja miks see siis on tähelepanuväärne? Põhjus on lihtne, sellepärast, et samal teemal ilmus mitu kajastust veel. Üks neist ilmus vist Postimehes, teine Rahvusring häälingus. Näitame ka kohe. Ja selline oli siis Postimehe kajastus, kus keskendutakse tegelikult sellele, et Terras aitas seal ühte 15 aastast väidetavalt tütarlast, keda taheti mingisuguse formaalsuse täitmata jätmise pärast jätta lennukist ja perest maha, tegi Terras kõvemat häält selle koha peale, lõppi ja kõik ja neiu sai lennukile, olukord lahenes, paar juuksekarva langes lennujaama töötaja peast, aga kokkuvõttes leidis oma lahenduse, nii et siin pöörati siis tähelepanu sellele järel, mille Terras saavutas oma kompromissitul moel. Ja umbes samasugune käsitlus oli ka siis Rahvusring häälingu portaalis ERR, Ja neist erines Kelomehe käsitlus selle poolest, et anti Terrase tegutsemisele nii-öelda selline irratsionaalne variund ja esitleti teda justkui hüsteerilise kisakõrje või räuskajana, justkui joodikuna. Et kui sa avad selle uudise selle Kelomehe loo pealkirja järgi, siis jääb selline mulje, nagu Terras oleks laamendanud asja ees teist taga lennujaamas. No just, et nagu ütles Peeter Espak väga hästi meil kommentaarides, et esmamulje on see, et inimene on kuskil baaris juua täis peaga peksnud seal, noh, lennujaama baaris, eks ju, on peksnud seal laiali mingi mööblit ja klaas, eks ju, niimoodi. Ja jällegi inimesed ei loe pealkirjast kaugemale, tihti peale. Mm-hmm. No jääbki mulje, et tegemist on mingisuguse labiilse hüsteerikuga, on ju, meie suurepärane Riho Terras. Et väga ka... Tõele auandes, segan vahele, need inimesed, kes Terrasega koos töötavad, küll on öelnud ja märkinud, et Riho Terras on hetki, kus ta ei ole kõige tasakaalukam ja võib teha kõva häält ja võib-olla kohatult kõva häält. Mm-hmm. No jah, kui inimene on fakti, et tema mingisugune tutta 15-aastane türuk jääb niimoodi kuidagi ripakile sinna lennujaama, sest ta on mingisugune bürokraatia masin, mis... No. Ma sain aru, et selle küsimus selles, et test oli tehtud tütarlapsel ja kuidagi moodi on see seal süsteemis registreeritud või midagi sellist, eks ju. Et no see ongi koht, kus tuleb natukene nagu seista inimeste õiguste eest, et kuni ta seal kellelegi nagu füüsiliselt nii-öelda käsipidi kallale ei lähe, minu mõelest täiesti nagu, noh, ei maksa nagu liiga südamesse võtta selliseid asja. Ja ju siis mõni pealt nägi ja andis sellest operatiivselt Delfile teada. Ja noh, mõtlen, esialgne pealkirja oli ikkagi räuskas viitab selgelt joobele, minu mõelest eesti keele sellises tähenduses, eks, et inimene ei räuska kaine peaga. Jah, loodan nõu. Aga sellega seoses tuleb vist vaadata... No, Kelomehe vägikaika vedu objektiivsus ja sellise poliitilise sõltumatusega on pikk protsess olnud, mida on omamoodi lõbus jälgida ja kunagi see leiab ka tõenäoliselt mingisuguse lahenduse, sa peaks leidma mingisuguse lahenduse, sellepärast, et tundub praegu niimoodi, et Herman Kelomees on selline ajakirjanik, kellel on kahe valdkonna natukene lahus hoidmisega võib-olla olnud keerulisemaid hetki ja meenub siin kohe näiteks Lauri Hussar, kes lõpuks maandus tegelikult väga ausalt, kenasti, noh, võib-olla mitte kõige ilusama protsessi järel peale seda, kui ta pikalt oli Postimehe peatoimetaja ja avaldanud selle Eesti 200, võib-olla tekste natukene rohkem, kui oleks ilus olnud, lõpuks siiski maandus Eesti 200, see on poliitik ja siin kohal ma tahaksin teha ka üleskutse, et hea Herman, et ole aus, pane amet maha. Astu poliitikasse. Sinust tuleb hea poliitik. Tõenäoliselt ei maksa lugejat lollitada. Oleme ausad. Jaa, et kaldun mingis mõttes sinuga nõustuma, et muidugi alternatiiv oleks ka see, et inimene võiks noh, öelda, et ma tunnistangi oma sümpaatiad, eks, et mina ei äbena varjata enda sümpaatiad, eks, et võib ka inimene enda sümpaatiad tunnistada ja öeldagi, et ma olengi selline natukene kallutatud ajakirjanikeks. Aga jah, teine variant, veel puhtam variant on see, et palun väga, poliitikasse. Aga seal tekib ikkagi eksistentsiaalne probleem, eriti kui sa kirjutad uudist. Et ma saan aru, kui sa oled võib-olla kolumnist, kes kirjutab arvamustekste ja mõned neist, noh, ka tegelikult Krister Paris ju ei deklareeri kusagil, et ta on inimene, kes kirjutab nii-öelda ainult selliseid uudiseid, mis vastavad tema maailma, või noh, mitte uudiseid, ainult selliseid arvamustekste. Jah.
Ja tema kirjutab jah peamiselt subjektiivseid arvamusi, ja. Mis on ka tegelikult päris hea lahendus, eks ju, et siis sa ei, noh, teedki oma seda... Täpselt. Ja. Ta on parem kui uudis, aga Kelomehe puhul on suur probleem. Esiteks kirjutab ta uudiseid ja teiseks, mis veelgi halvem, teeb ta sõltumatut faktikontrolli. Ehk et ta viljeleb selliseid formaate, mis eeldavad absoluutselt sõltumatust ja sellist sõltumatust, mis lisaks sellele ta on sõltumatu, nagu ütleb meie Rait Maruste, peab ka näima sõltumatu. Kelomehe puhul on vastupidi, Kelomehe uudiseid sageli ei näi sõltumatud ja kahjuks ilmselt ka ei ole sõltumatud ja seda, et nad ei ole sõltumatud, selle kinnituseks siis fakt, et Herman Kelomees on kuulunud varem erakonda, kuulus erakonda Isamaa ja oli seal siis Margus Tsahknale lähedal seisev isik. Tsahkna siis, kes esindanud Isamaast teadupärast seda liberaalset tiiba tänaseks, see liberaalne tiib enamuses Isamaast on lahkunud ja need viimased järelmid, mis sest liberaalsest tiivast veel alles on hetkel, etendavad seal tragikomöödiat pealkirjaga parempoolsed ja tõenäoliselt ühel hetkel lahkuvad ka nemad ja sama teed pidi tõenäoliselt ka siis Eesti 200 reformi erakond jämedas joones. Tee on sama nii, et Herman Kelomehe lähedal seismine, ütleme Tsahknale tõenäoliselt ka täna on fakt, Selle tõestuseks meil ei ole mingisuguseid kuvatõmmiseid täna tuua, aga juhul kui ei ole mustkais läbi jooksnud, siis võib arvata, et ka täna see suhtlus on olemas. Mm-hmm. Nii et veel kord, Herman, ole aus, ei maksa lugejat lollitada. Absoluutselt. Aga ma arvan, et selle teadmisega saame liikuda edasi ka kolmandasse blokki vist. Nii, see on nüüd üks teema, mis on veel korduvalt saates läbi käinud. Nii on ja jõuame siia jälle tagasi. Saksamaal on kasvanud paremäärmuslik kuritegevus. Rahvusringhäälingu portaalis toimetajateks on märgitud seal Merilin Ael ja Gretelina Roosve ja selle kriitika autoriks jälle Kaido Kallikorm. Ja jällegi minu meelest ette ruutavalt ütlen ära, et Kaidolt väga, väga täpne analüüs ja järeldused, mille nii ta jõudis, kõikidele neile kirjutaksin mina alla 100%. No ma saan aru, et siin on küsimus selles, et noh, me oleme kordult rääkinud sellest, et seda sõna parem äärmuslik kasutatakse nagu väga vabalt ja vaba käega, eks ju. Et noh, ma saan aru, et seekord on probleem selles, et lihtsalt nagu seda asja järgi, mida väidetakse, see trend, statistiline trend, mis olevat olemas, tegelikult reaalsuses on väga vaieldav ja või lausa ilmselgelt ei eksisteeri. Et sa seda asja uurisid. Nii on ja põhineb see tekst siis Saksamaa siseministri Horst Seehoferi repliikidel, kus Horst Seehofer muuhulgas ütles, et paremäärmuslik kuritegevus Saksamaal on tõusuteel ja ühtlasi üleüldse on siis paremäärmuslik kuritegevus Saksamaal suurim oht Saksamaa riigile. Ja kõik ilus ainult, et kui vaatame nüüd numbreid, siis numbrid kahjuks räägivad vastupidist juttu, sellepärast, et hetkel mulje on selline, 6% on kasv Saksamaal paremäärmuslikul kuritegevusel, nii vähe palju, kui meil need numbreid on, sellepärast, nagu me teame, siis igasuguseid poliitiliselt motiveeritud kuritegevuse numbreid üldiselt varjatakse enamustes Euroopa riikides ja avaldatakse numbreid ainult jao pärast. Kasv 6% on väga väike kasv. Nii väike kasv, et selle võib lugeda selliseks tihiliseks kõikumiseks, iga aasta natukene kuritegevus ju igal juhul kasvab ja kahaneb seda esiteks. Teiseks, Saksamaal on eelmisel aastal olnud 11 poliitilist mõrva ja 13 mõrvakatset, kokku 24, aga jah, mõrvu ainult 11 inimesi Saksamaal teadupärast 83 miljonit. Kuritegude arv Saksamaal 5,3 miljonit kuritegu oli eelmisel aastal Saksamaal ja neist 11 mõrva, see tähendab 100% pole mõtet siin välja arvutada, aga ka mõrvasid oli Saksamaal eelmisel aastal 2400. See tähendab, et poliitiliste mõrvade hulk üldse mõrvade kogu arvust 0,45%, nii et mitte ühegi parameetri järgi ei saa öelda, nagu see oleks kuidagi tähelepanuväärne näitaja, ütleks isegi, et see on kaduv väike ja millelt tuleb siis selline sedastus, et parem äärmuslus on suurim oht Saksamaa riigile, seda on siin võimatu mõista, sellepärast, et numbrid tegelikult näitavad, et vastupidi igasugune äärmuslus kuritegus vähemalt statistiliselt on kaduv väike, parem äärmuslus seal hulgas, Ja seda enam, et me ei tea, kui suur on, ei ole toodud välja numbreid, milline on siis vasakäärmuslik kuritegevus Saksamaal või islamiäärmuslik. Nii palju me saame teada, et artikli lõpus öeldakse lühidalt, et ka need on tõusuteel. Nii et jämedas joones tegelikult mingit uudist siin ei ole, lihtsalt tahetakse näidata millegi pärast paremäärmuslikku kuritegevus tohutult suure probleemina. Me oleme näinud sellist tendentsi palju aastaid juba tegelikult Euroopas, viimased 7-8 aastat selline tendents on olnud ja siin jääb ainult üle imestada, miks. Horst Seehofer, kes siis kuulub erakonda CSU ja tegemist on nii-öelda sellise Bavaaria parteiga, mis oma suundumused pigem on konservatiivne, sisuliselt umbes samasugune partei nagu kristlikud demokraadid, kuhu kuulub Angela Merkel, väikene gramm
teoreetiliselt on nad enam-vähem ühe sama niši parteid, aga võib-olla väike gramm on isegi CSU konservatiivsem kui kristlikud demokraadid, kuid jah, väga euromeelne partei loomulikult Saksamaal konservatiivsus tähendab siiski noh, midagi muud võib-olla kui meil. Ei, no ja me teame, et Saksa valitsus on alustanud tõelist niisugust rünnakut AFD-le, ehk siis nii-öelda populistidele, kuni selleni, et neid kuulatakse pealt, enam vähem jälitatakse kaitsepolitsei poolt seal. Ja eks siin on lihtsalt puhta poliitiline tagakiusamine, et see on konkurent, kes on ootamatult tugevaks muutunud. Mamma Merkelile see ei meeldi ja nüüd on vaja kriminaliseerida opositsioon sisuliselt. Leiusatakse igasugused fantastilisi konstruktsioone seal mingitest veetavatest, ma ei tea, et on mingid vennad, kellel on relvad juba maha maetud ja juba tahavad hakata kohe riik üle võtma. Et ebaveenev ja poliitiline sellikene jura põhimõtteliselt, et ei ole vaja seda Eesti meedias tirageerida. Jah, täpselt, siin on allika kriitika jäänud absoluutselt tegemata ja kokku võttis selle siis Kaido Kallikorm sõnaga, ühe sõnaga ja see on väga hea sõna ja selle sõna võib meile ka sildiks panna, see sõna on propaganda ja täpselt seda see jutt tegelikult tervikuna ongi. Absoluutselt nõus. Nii ja nüüd liigume edasi. Teine riik kohe Saksama kõrval. See on siis lugu, jällegi paneb peast kinni hoidma lihtsalt juhtkiri. No siin ei ole jah, kommentaarid on peaaegu, et liiksed pealkiri oli juhtkiri, keeruline Poola, ilmus see tekst Postimehes, autoriks jälle Risto Mehine, õigemini siis autori nime nimetamata ja pole ka ime sellepärast, et see väide, mis selles loos nii-öelda läbi käis, see ikkagi, no mõne inimese paneb naerma, teise paneb võib-olla kahe käega peast haarama. Jah, et tõenäoliselt mõni välistamatus inimene on seal kirjutanud, võibolla Evelin Kalda ja ei tea, ja panakse kõlama siis jällegi see absoluutselt valelik väide, nagu oleks Poola LGBT vabad soonid tähenduses, et on mingid soonid, kuhu neid nimelt sisse ei lasta. Ja kui nad siin liikuda, LGBT inimesed just kui liikuda ei tohi. Ja jah, et on siuke territoriaalselt neil on nii-öelda nagu tehtud mingi takistus, mingi piirid ära ja siis ilmselt umbes nii nagu oli teise maailmasõja ajal Varsavi getod, kus juudid ei tohtinud kõnniteel astuda ja siis sandarmid nii-öelda saabaste kõlinal marssisid mööda maanteed ja kui astus mõni juud kõnniteele, sunniti neid sealt maha astuma ja käisid siis juudid niimoodi seal Taaveti täht rinnas mööda nööri. Jah, et Poolas on muidugi niimoodi, et sul on lihtsalt nii-öelda riik on panud selle üks gei märgistuse, et sul pead kandma seda gei seda nii-öelda paela siin ja siis lähened seal piiripunktile ja siis on selge, teid vabandust me ei aksepteeri siia, eks? Et noh, jah, et tões on ka täielik absurdna. Loomulikult see nii ei ole. Loomulikult see nii ei ole, jah. Et lihtsalt on mingid piirkonnad, mis põhimõtteliselt seda nii-öelda peale tungivad välismaa ideoloogiat vastustavad, ei taha, et seda seal oleks väga palju. Õpetatakse seda koolides nii edasi. LGBT propagandal on mingisugused piirangud, ei ole seal otseselt teretulnud LGBT marsid ja sellised ideoloogilised üritused. Loomulikult mitte keegi ei keela vikerkaare inimestel seal nii-öelda kõndida minna poodi või tegeleda vikerkaare asjadega oma toas, mida iganes. Kõik see on endiselt lubatud, aga jah, et lihtsalt on deklareeritud mingisugune selline üldine vaimsus ja üldine vastuseis selle ideoloogia propagandale. Jah, et ma ei tea, kuidas seda siin kokku võtta. No mina võtaks selle niimoodi kokku, et minul on siin idee, kuidas mina võtaks selle kokku. Minu idee oleks selline, et siin on kaks võimalust. Üks võimalus on, et tegemist on sellise ülima ebaprofessionaalsusega, kus lihtsalt inimene ei teadnud ja eksis ausalt, tegi ennast ausalt rumalaks. Ja ma loodan, et see on nii sellepärast, et alternatiiv sellele oleks see, et inimene, kes selle kirjutas, teadis, aga tahtis luua eksitavat muljet ja luisata inimestele natukene näidata probleemi. Poolaga, nagu me teame, siis liberaalidel paljudel Poolaga on probleem ja tahtis näidata seda probleemi oluliselt suuremana. Ja ma loodan, et siin on tegu lihtsalt eksimusega. See on ilus lootus, ma arvan, et see sureb viimasena. Sureb viimasena, jah. Aga selge, aga lähme ka edasi. Mis siin ikka teha? Silk peale. Madal ajakirjanduskultuur. Siis me juba kajuks lahkusime seda said, aga nii ta jääb. Aga nüüd on siis sinu poolt üles võetud teema meil siin valitsusega seonduvalt. Ja hinnang valitsuse 100 päeva tööle rahuldav. Tekst ilmus siis Postimehes ja jällegi ilma nimeta meil on neid sellel nädalal palju. Tundub niimoodi, et siin on tegu toimetuse tööga. No jah, nüüd toimetuse kollektiivne pingutus ilmselt siis, et jagati ära, et kes on, mis ministrit ilmselt hindab. Aga ma lugesin, sa tegid väga hea pika sellise kokkuvõtte sellest asjast ja esitasid oma kriitika niimoodi nagu punkt-punkti haaval. Et ma saan aru, et enamasti sina paneksid mitte rahuldava seal, kus on pandud Postimehe poolt rahuldav. No jah, et minu põhiline etteheide siin oli mitte see, et ma oleks vaielnud sellega, et
nii-öelda argumentidega, mis on välja toodud, vaid pigem minu probleem oli siin antud juhul selles, et tegelikult ka see Postimehe enda artikkel jõudis järeldusele minu hinnangul, et paljude ministerite töö, osade ministerite töö oli mitte rahuldav, lugedes üle nende siis teened, need olid suures osas negatiivsed, sellepärast, et mitu erinevat üsna suur skandaali on olnud, kuid nii-öelda, kui me vaatame hinnanguid, siis vastutust nende skandaalide eest kellelegi just kui ei delegeeritud, kõikide hinne on mitte või kõikide hinne on rahuldav, et tegelikult meil on siin ikkagi väga suur skandaal Toompeal, mis kelle nii-öelda kildame või kelle valdkonda me selle nüüd liigitame, kas on Kaja Kallase probleem või Kristian Jaani probleem, praegu on kõige rohkem süüdi jäänud selles Elmar Vaher, kelle puhul ka Tänini on see valetamise kahtlus õhus, aga see on loomulikult enne kõike ministri poliitilise vastutuse ala, Kristian Jaani ise endine Elmar Vaheri alluv, kaugeltki mitte meeldiv olukord, kus olla, siin kindlasti, juhul kui sa oled sellise skandaali osaline olnud ja selle toimumist võimaldanud, siis ja no, see on põhimõtteliselt nii-öelda kõige nähtavam töö tulemus, siis on raske kuidagi hinnata ju seda rahuldavaks. Ja samasuguses seisus tegelikult on ka Maris Lauri, kes on seni ületanud tegelikult praktiliselt uudise künnist põhiliselt sellega, et on algatanud seda vihakõne seaduse eelnõu. Kõigepealt seda suure lärmiga algatati, keegi aru ei saanud enam vähem, mis nüüd siis toimub, miks seda nii iga hinnast vaja läbi suruda ja peale mõneaegselt peaga vastu seina jooks, mis võeti see lihtsalt vaikselt päevakorrast maha, ehk siis tunnistati oma ebaõnnestumist, mis on selles rahuldavad, sest ka Maris Laurile kokkuvõttes anti seda tegevust küll kirjeldades indeks rahuldab, et mis selles rahuldas siis? No täpselt, et kuna nad on tegutsenud suhteliselt lühikest aega selle valitsusena, siis ei saa ka öelda, et on mingid varasemad teened, mis selle hinde nagu üles lükkavad, et tuleb lähtuda ikka sellest, mis on nagu siiamani lühikese aja jooksul tehtud. Jah, täpselt. Ja Maris Lauri jah, tükkane tõeliselt raevukas, et paneme inimesi vangi retoorika, no see ei vääri küll rahuldavat hinnet minu meelest ka, eks? Just nimelt, ja see ka ei sisalda endast tegelikult mingisugust pigaeelsemat kokkuvõtet, kui just nimelt kokkuvõtet neile 100 päevale ja kui esimese 100 päeva hinne peaks olema mitte rahuldav, see ei välista sugugi, et edasi suudetakse ennast paremast küljest näidata, aga see ka ei tähenda, et seda tuleviku nii-öelda, et sellele tulevikule vaadates peaksin kuidagi tegema mingit hinnaalandust ja lohutama, et hea küll, et tegid väga kehva tööd, aga indeks saate 3, et pigistame silma kinni, et kui nii, siis oleks midagi uut, sellepärast, et eelmisele valitsusele sellist lähenemist ei võimaldatud. Absoluutselt mitte. Aga noh, mis siis öeldagi, et natuke liiga pehme siidi kinnastega valitsuse kohtlemine või midagi sellist? Et... Jah, et tendentsliku mulje jätab natukene tundub, et on pisut väikese sellise võibolla sümpaatia pinnalt siin neid indeid antud ja kui me teame, et nii-öelda ütleme niimoodi, et natukene lõhnab siin Marti Aaviku käejärgi. Marti Aaviku tekstid pigem tunduvad, et Reformierakonna suhtes on võibolla natukene sallivamad ja kokkuvõttes ta jätab natukene sellise mulje, et siin võibolla taheti natukene ka hoida seda, anda veidikene krediit juurde hetkel istuvale valitsusele ja mitte neid padu kritiseerida. Aga jällegi, meil on siin olemas referents eelmise valitsusega, keda ei hellitatud ja mitte ainult 100 päeva järel, vaid kohe esimesest päevast ikkagi kõik patareid pandi huugama ja praegu kahjuks see erinevus paistab reljeefselt välja. Sellega ma olen täiesti nõus, aga aegpressi peale võtame siis selle loo, mida ma olen täiesti veendunud, et see võidab meie selle nädala edetabeli. Aga kahjuks Paris tuli ja rikkus kõik ära. Oleg Samorodne, Vene meedia päevik. Aina rohkem viiteid kinnitab, et Putin võib olla homoseksualist. Jah, et hea töö, sõbrad, tõesti aplaus. Et noh, ütleks kohe alguses, et see Oleg Samorodne on lihtsalt puhtakujuline propagandist. See mees ongi lihtsalt, tema tegi karjääri, vaatasin juba Nõukogude Liidu ajal, kuskil seal välissaatkondades töötas tõlgina. Et staažikas mees, absoluutselt, et on avaldanud Ukraina muuses välisministeeriumi toel raamatu Eesti ukrainlastest, ehk siis on väga Ukraina sümpaatne ja ilmselgelt Vene vastane, et noh, mõtleksin niimoodi, et ilmselgelt on keegi otsustanud kuski, et on hea idee, nagu et vastata Venemaa võtetele nagu täpselt neid kopeerides, et nagu Venemaa räägib meie kohta mingi täieliku jura ja absurdi, eks ju, et võt siis see infosõja pidamise õige viis on see, et no me siis valetame nagu nende kohta ka nagu täieliku jura ja jama kokku, eks ju. Aga ma nagu ütleks, et see ei ole väga õige taktika. Et ma arvan, et need asjad päris nii ei käi, et kui sul on nagu demokraatlik Eesti, eks ju, et siis me peame nagu laskuma nagu Venemaa tasemele. Nagu Venemaa kõige madalamale, räppasamale tasemele. Ja antud juhul siis kolleeg, ma ei taha öelda kolleeg tegelikult, see on jalajakirjanik, aga
tegemiste propagandistiga, eks ju. Aga propagandist Samorodnõi on siis kokku valetanud Ukraina ja Poola mingisuguste infooperatsioonide pealt siis sellise loo on ja loomulikult Putin ei ole homoseksualist. Siin artiklis räägitakse, et olevat intiimsuhetes Medvedeviga. ja siis veel selle veel paremaks on Monaco prints Albertiga olevat aga mingisugune teema, eks ju. Et ühesega, mul on piinlik, et ma olen töötanud nagu Delfis, eks ja mul on lihtsalt nagu piinlik, et siukest nagu sopp avaldatakse nagu selles minu endises tööandjas. Võt nii, et tõesti, mul jääb sõnadest puuduna. Ja ma olen sinuga täiesti nõus ja siin on paradigmaatiline probleem, et nähtavasti see lugu pärineb kusagilt Ukraina mingisugustest luure või vastavatest institutsioonidest. Mm-hmm. Tegemist on ühemõtteliselt infosõja tootega. Siin ei ole mingit pistmist ajakirjandusega. Nagu sa ütlesid, puhas propaganda produkt, mida vahendatud Eesti meediasse. Ja huvitaval kombel on see tekitanud ka Eestis selliseid ütleme, reaktsioone mingites inimestes, kes arvavad, et aga miks te kritiseerite seda, mm-hmm. et vaenlane on õige. Aga kui me oleme iseseisev sõltumatu riik, ja me tahame, et meie ajakirjandus oleks midagi väärt, siis me peame tegema ikkagi nüüd natukene ühel ja teisel asjal vahet. Ajakirjanduse ja propaganda vahel on põhimõtteline vahe. Propaganda lähtub kasuprintsiibist, ajakirjandus taotleb ikkagi mingisugust objektiivset tõde ja püüab välja selgitada nii-öelda mingisugust objektiivseid asjaolusid. Kui ajada propaganda ja ajakirjandus oma vahel segamini lihtsalt sellel põhjusel, et vaenlane on õige, siis sellisel juhul jääme ilma ajakirjandusest ja tuleks ikkagi inimestel järgi mõelda, kas me tahame elada sellises riigis tegelikult, kus sa loed kogu aeg propagandat, olgugi, et õige vaenlase suunas. No täpselt, et kui tahab näiteks sõduri leht kirjutada sellist asja, no, palun väga kirjutage, eks siit olete ametlikult nagu PR-üksus on, aga palun tõesti päevaleht, nagu mul on nii kahju, et päevaleht on langenud sellises nagu järjest rohkem selleks mädasoossena. Ja me teame, et neil on see Vene Delfil on koostöö nende brittidega, eks ju propaganda tegemise asjus on ja seda nad avalikult tunnistanud. Ja noh, et me näemegi nagu selle niisugused õisi siin siis põhimõtteliselt, eks ju. Ja see propaganda pealetung on ikkagi täiesti katastroofiline kohat ja see nädal on olnud eriti halb selle poolest, et me näeme ka siin selles meie listis on eri tüüpi propagandat ja see propaganda on neist tüüpidest kõige halvem. See on täiesti mõõdutundetu, ta on professionaalne infooperatsioon, professionaalselt ettevalmistatud asi ja sellise nii madala kultuuriga, millist ikkagi sageli ei näe. See on sisuliselt isegi propaganda paroodia, sest ta ei tööta ka propagandana, kuna ta on lihtsalt nii väljaspool kõiki mõõdkavasid ja kokkuvõttes on lihtsalt häbi tegelikult toimetajate pärast, kes lasevad sellise kõntsa eetrisse, arvates, et see siis teenib mingisugust õilsat ideed. See ei teeni mingit õilsat ideed, see mm-hmm. ongi lihtsalt rämps. Tohi, ma panen sildi. Pane. Ma paneks siis üksi sildi, ma ütleks, et see on sõjapropaganda. Et see on võrreldav sellega, kui New York Times kirjutas sellest massiavitusellusest Iraagis. Et see asi valmistab ette pinnas sõjale. Et see on kõige madalam asi, mida saab teha üldse. Ja see juures nimetame veel ära kindluse mõttes, et meie kumbki ei ole inimesed ilmselt, kes Vladimir Putini nii-öelda kuidagi sümpatiseeriks meile Vladimir Putin. Ei, otse vastu pidi, et Eesti iseseisud ja kõik sellega kaasnema meile äärmiselt kallis mõlemale. Aga see ei tähenda, nagu me peaksime selle pärast hakkama kaasa laulma absoluutselt igale propagandatootele ja kaasa valetama, et iga propagandatoode on nüüd puhas tõde, lihtsalt kuna vaenlane on õige. See on ajakirjandus, jah. Ei, no mõtlen, selline asi on tegelikult pikas perspektiivis oht Eesti riiklikule julgeolekule. Täpselt. Et sa põhimõtteliselt norid lihtsalt Venemaaga nagu sõda siin praegu, eks? Et sa just. Solvad enda liidrit, eks ju, avalikult niimoodi. Ja üldse selline paradigma, justkui valetamine, oleks õilis siis, kui sa valetad õige asja pärast. See on täiesti vale mõttevis ajakirjanduse kontekstis. Ajakirjanduse peamine valuuta, mis saab olla, on usaldusväärsus. Ja usaldusväärsus, tõetaotlus on see tegelikult, mis ideaalis peaks olema nagu see, mida ajakirjandus saab inimesele, mille abil ta saab lisaväärtust inimestele pakkuda. Kui seda usaldust on, siis on võimalik inimesteni tõde toimetada, mis aitaks inimestel teha paremaid otsuseid. Kui aga see usaldus maha mängitakse, seda ei ole, siis enam ei aita mitte miski sellepärast, et niikui nii ei usuta ja see, mida sa räägid, vahet ei ole, kas sa siis teed propagandat või räägid puhas sulaselgelt tõtt, kumbagi enam ei usuta. No täpselt nii ongi. Aga lähme siis päeval aega edasi. Näitan lühidalt see lugu, mis väga palju meil nagu hääli kogunud nagu praktiselt üldse. Aga miks ta on oluline, on see, et tal järgneb kohe teine lugu, millega ta on komplektis. Et siis Lennart Käämer on kirjutanud, ta on nii-öelda siis valvekonservatiiv päevalehes võetud, on kirjutanud siis sellise provokatiivse loo, et oleks pronkssõdur üldse maha võtta, eks ju.
et noh, selle asja mõte on siis selles, et noh, teed nagu hullumeeles ettepaneku. Me teame väga hästi, mis saaks, kui pronksõdurit hakatakse nüüd sealt ka veel maha võtma, kus ta praeguseks on jõudnud, eks, ja tuleksid uus pronksõdur tuleks. Niimoodi. Aga väga printsipiaalne, et noh, et võtta, et ma nüüd kirjutan selleks hullu loo, et ma saan sellega konservatiivide klikke, eks. Ja nüüd liigume siit kohe edasi. Nii. Ja Krister Paris on siis teinud teise ja täpselt vastassuunalise pealkirjaga Krister Paris, Eesti juhid võiksid homme pronksõdurile austust avaldada. Bože moi, no, ei väga hea. Jah, et Paris on siis võtnud eesmärgiks siis irriteerida teiselt poolt, jah, just nagu sa ütlesid, ja esineb siis üks täiesti nagu üks käsitamatu ettepanekuga, et siis peaks Eesti riik Venemaale täielikult kapituleerima ennast. Meie juhid lähevad sinna pronksõduri juurde austust avaldama, siis me muutume rahvusvaheliselt naerualusteks, eks ju. Mitte mingid meie jutte, mitte Tartu rahust ja piirilepingust ei võeta enam mitte kunagi tõsiselt ja no nii edasi, eks? No Parise jutt ju kokkuvõtlikult tegelikult ütleb seda, et meil tuleks hakata uuesti tähistama 9. maid ehk võidupüha ja piltlikult öeldes hakata tähistama seda ise enese okupeerimise siis taas ütleme, taas okupeerimise hetke, tegelikult juba esimene okupatsioon oli siis ju sõja alguses, aga taas okupeerimise hetke võtta üle ka sümbolid, mis teiste sõnadega tähendavad punalippu ja viisnurka. Sisuliselt uuesti meil tuleks luua tegelikult Eesti NSV. Ehkki Nõukogude Liitu ei eksisteeri, aga nähtavasti siis me peaksime kuidagi võtma sellise hoiaku, nagu meie jätkame just kui Nõukogude Vabariik koolimata sellest, et Nõukogude riiki ennast ja Nõukogude impeeriumi ennast enam ei ole. Ja sellel punasel lainel siis purjetame nii-öelda õhtuehale vastu sotsialistlikule koidikule. Ikkagi jutt, mis on selles mõttes ütleme nii, et selline natukene juba diagnostiliste tunnustega, et tuleksin ikkagi üle kontrollida nüüd asjad peas, me saame aru, et tegemist on provotseerimisega, kuid ma pean ütlema, et see absoluutselt ei kergenda seda asja või see ei ole vabandus, sellepärast, et tegemist on ikkagi avaliku meediakanaliga, inimene on selle jutu siia kirja pannud ja kedagi tegelikult lugejat ei huvita, milline oli siin täpne kalkulatsioon, kas siin otsiti klikki, kas siin otsiti arutelu teemat. Jutt on kirjas, jutt on riigi vastane selgelt, riigi vastane jutte, et meil tuleks uuesti piltlikult öelda hakata 9. maid pidama, panna pilotka pähe nagu Paris ongi seda teinud ise. Viisakaks ei näidanud pilti Parises selle torade mütsiga, eks? Jah, no see on ikkagi täiesti skandaalne. Ja see on skandaalne, siit edasi enam ei ole, et siin on nagu selge, et kui Paris räägib selliseid jutte, siis meil täna on Eestis sellised ajakirjanikud, kes sellised vasakpoolsed ajakirjanikud, kes sõna otseses mõttes räägivad sellise tasemega riigivastaseid jutte, et siit tegelikult edasi on ainult üks samm sinna, kus tegelikult kaitsepolitsei juba peaks hakkama asju uurima, sellepärast, et meil ikkagi on teatud riigivastaste, ütleme, tegevuste piiramine ka seadusesse sisse kirjutatud. Eestis ei ole kõik lubatud. See ikkagi riigivastased jutte näiteks kõnesid vabaduse väljakul ei saa minna pidava. See on keelatud. Ma võibolla nii radikaalselt ei ütleks selle kohta, aga mõtleks väga olulise remargi, et kui me võtame need kolm šedöövrit, kõivad see samoroodne jõut, et Putin homoseksualist. Teine asja on käämer, kes seal provotseerib, võtame pronksõduri üldse maha, ja nüüd võtame siis Parise suurepärase avalduse. Kõik need kolm lugu maksimaalse tõenäosusega tõlgitakse ära Vene meedias ja need presenteeritakse Vene meedias kui Eesti riigi ametliku seisukohta, noh, kui vähegi võimalik, eks ju. Et noh, ütleme siis mõjuka, kõige mõjukama päevalehe juhtiv ajakirjanik on tulnud välja seisukohaga. Kunagi oli Vahur Koolitse, kes kirjutas minu mõelest kõige halvem ajakirjandusliku toote üldse võibolla Eesti ajaloos, mis oli see, et ostame tiibraketid ja suuname need Peterburi peale. Ja too lugu läks Vene meediasse, et vaata, eestlased tahavad tiibraketid suunata meie Peterburi peale, eks ju. Et sellises kontekstis rääkida midagi sellest, et objektiiv on kuidagi mingi Venema kasulik idioot või midagi siukest, no see on häbiväärne. Teie sõbrad loote Vene propagandale suurepärase pinnase oma idiootsete lugudega, mille ainuke eesmärk on teenida natukene klikke. Noh, et ma sain natukene parema klikkida, et võib-olla palgafond minu jaoks laieneb, eks? See on täiesti häbiväärne tegevus ja mõtlen, et endel inimeste probleem on selles, et nad ei saa. Noh, kui sa oled karistamatud sellist jura kirjutanud 20 aastat, eks ju, ja sa tunnedki, et sa võid põhimõtteliselt nagu paber kannatab kõikena. Ma võin jumal teab, mida kirjutada, sest ma tean, et mul ei ole mingisuguseid tagajärgi sellest, eks ju. Ülimalt kaatsusvarne. Ja mina tunnen natukene siin veel empaatiat nende lugejate suhtes, kes tegelikult võtavad lahti päevalehe arvates, nad saavad uudiseid, nad saavad infot selle kohta, mis maailmas toimub, aga reaalsuses peavad nad ennast läbi närima mitut erineva tüüpi propaganda vahel suutma ise kuidagi välja selekteerida, kes mis huvidest on kantud, milline on mingisugus ajakirjanik ju enda kiiks, kes on tootnud, noh, mingisugus, kes üritab veenda
lugeja tegelikult mingitel ainult talle teadaolevatel põhjustel ja ideoloogiatel põhineval sellisel pildil, et need kolm lugu on selleks väga hea näide, et seekord oli karid väga-väga põhjalikud ja lugejal oli väga raske sellistest karidest niimoodi läbi tulla, et lõpuks saada enam-vähem tõest infot selle kohta, mis maailmas toimub, nii et selle kokkuvõtuna võiks öelda, et ei olnud hea nädal. Ei olnud hea nädal ja üritame siis omalt poolt lugejaid aidata enda asjade läbi närimisega. Aga sellega võtame ka saate kokku, selline ta tuli ja nädala pärast uuesti. Kõik head! Был он прежде, как откровение, как пароль, цветком отваги и надежды.